Assam Cabinet Minister Himanta Sarma Karbi Anglong Kebang. Difu Medical College along COVID-19 aphan kachisika pothak kahumri. Dit pikang hang arni ke babat thua pothak West Karbi Anglong District Deputy Commissioner Penrat aphan ke pachini. Agriculture Additional Director Lapen PNRD Accountant na tumbang Paru Siso Serat Phan Kirap ke Pajir. Kardom Karbi Prime Tamalong Penili Wilarbon Kropi non biotang tonpen Archik tha. Assam Dihin Okpran Minister Himanta Sarma lockdown ang bong jang mikre chok siani. Difu Medical College along wangsi COVID-19 aphan Doctor Nurse Lapen Okpran sai kamasai photum kachit thika pathak nang humri. Karbi Anglong along ke COVID-19 na kiso green zone along sido. Lasi matha unang ni lockdown na jaha kahin ke paso si Japan kiso war mon langsi isi hinia tawar jangmi ingora isi hiniang bong theklong po. Lapen Guwahati bithi pitha ke dua tum hem chibang longpo. Hemwang joya phi dam thap dam pureta long day. Jangmi kre chok siar ni Assam Dihin Lapen Okpran asai Kame Minister Himanta Sarma Karbi Anglong ke bang ahut Difu Medical College along perang ke pen kaching gi kachathan hutsi laso alam pachini teka. Coronavirus abur ki thora jok chokomar mate sakuri ke claim atum aphan nongnam mate dormha pi unji piut elam jangmi gora pornia phisi chingwai ji butalang li pherang ke aphan pachini depend koribo covidor ki situation thake kintu Karbi Anglong khon to green zone te ase gotike apunalukor olop kithil besi hobo কিন্তু জেনাৰেলি পৃথিৱীৰ কথাটো এতিয়াও তো ক'ব পৰা হোৱা নাই যোৱাকালিও ভাৰতত 1000 কেছ ওলাইছে প্ৰথম প্ৰমাণ এটা হ'ব যে মানুহজনৰ কোভিড-19 আছে বা নাই এই গোটেই টেষ্ট কিটবিলাক চাইনাৰ পৰা আহিব যোৱা পৰহি ভাৰত চৰকাৰে অৰ্ডাৰ প্লেচ কৰা 3.5 লাখ কিট আহি পালে তাৰ ভিতৰত অকণমান সংখ্যা এটা ভাৰত চৰকাৰে আমাক দিব আজি বা কালিৰ ভিতৰত তেতিয়া আমি মেডিকেল কলেজ কেখনত দি দিম আৰু তেওঁলোকে তেতিয়া 10 মিনিটত টেষ্ট কৰি যত কৰিব লাগে বুলি ভাবে তাৰ পিছত তেওঁলোকে ফাংচন আৰম্ভ কৰিব COVID-19 pen okpran kacharai kom jia phan jongjong kacharai kom jia phan Assam government pen lak isi personal protection equipment mate PPE kit ke nam jia phan order piat lokosanta Minister Sarma pen pachini thu Minister Sarma Difu Medical College along ke Banghut Hills Area Development Minister Sumronghang Minister Riso Pijus Hajarika CEM Tuliram Ronghang EM Atum Deputy Commissioner Superintendent of Police Anparta Pinaan Okprasai Kamasai Photum Chetongdun Alang likedo ke thak ingroup ke thom chepa hello nang jiputa prataphan pachini te kangthu COVID-19 ke sobor Bharat angkang pialong arniwang ke sonang ke cholong aphai nang ke bat boma jok date pi kang hap ning kora isi chok da phi puthot sarkar pen aruni phai ke thomarni babat ponthu nang koklo date pi kang hap arni ke babat ponthu apothak West Karbi Anglong District Deputy Commissioner penajok radaphan eson sonia lam the ke pachini pon padu date pi kang hap arni ke babat padolo monchatami radaphan aron ke pathik pon asona mong lakhe nona mat ke lara velang Lasi ke damtang ni ingkora isi date pikang hap ke padua por huta tengsi non anta prapatum kroinang jipusi DC Syed Isfagur Rahman pen phirang ke atuma phan pachini jangmi poni phai ingkoyar ni pen puthot date pikang hap aron kelar do tahai bontano na mati kelar pon abelang posi alang li pen ningje এসে যে সরকারে লকডাউনৰ সময়মা বৃদ্ধি কৰিছে অহা 3 মে লৈকে গতিকে আমাৰ যি পূৰ্বৰ ৰেষ্ট্ৰিকশনবিলাক আছিল এইবিলাক কন্টিনিউ কৰিব আগৰ নিচিনাকৈ চলিব দুদিন আগত আমাৰ ওয়াইন শ্বপবোৰ খুলি দিয়া এটা অৰ্ডাৰ আহিছিল কিন্তু নতুন লকডাউনৰ ঘোষণা যেটো ওয়াইন শ্বপসমূহ ষ্ট্ৰিক্টলি বন্ধ কৰিব দিছে গতিকে আকৌ আমি ওয়াইন শ্বপসমূহ বন্ধ কৰিবৰ কাৰণে অৰ্ডাৰ দিছোঁ আৰু বাকি যিবিলাক আমাৰ ৰেষ্ট্ৰিকশন আছিল গাড়ী মুভমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত হওক দোকানৰ ক্ষেত্ৰত হওক উইকলি মাৰ্কেটৰ ক্ষেত্ৰত এইবিলাক আমাৰ কন্টিনিউ থাকিব আৰু হয়তো 20 তাৰিখৰ পাছত কিছু ইয়াৰ ৰিভিউ হ'ব পাৰে কিন্তু সদ্যহতে থাকিব আৰু যেতিয়া আমাৰ লিমিটেড সময়ৰ বাবে যি দোকান পাহাৰটি খোলা হৈছে তো ৰাইজে যাতে সোশ্যাল ডিস্টেন্সিং মানি চলে আমি দেখা পাইছোঁ যে বেংকবিলাকত যথেষ্ট ভিৰ হৈছে আৰু যাৰ ফলত তেওঁলোকে হয়তো কেতিয়াবা ৰাইজে সোশ্যাল ডিস্টেন্সিংৰ কথাটো পাহৰি গৈছে বা আমাৰ ৰিলিফ ডিস্ট্ৰিবিউচনৰ সময়তো দুই এঠাইত এই সোশ্যাল ডিস্টেন্সিংটো ৰাইজে নামানা আমি দেখা পাইছোঁ গতিকে আমি সকলোকে অনুৰোধ কৰিম যে সোশ্যাল ডিস্টেন্সটো যাতে মানি চলে কাৰণ এইটো কৰিলেহে আমি আমাৰ জিলাখনক বা আমাৰ অঞ্চলটোক কোভিডৰ পৰা মুক্ত কৰি ৰাখিব পাৰিম
যেহেতু প্ৰিভেনশ্যন ইজ বেটাৰ দেন কিয়ৰ গতিকে ৰাইজে সকলোৱে সাৱধান হৈ পেলাই এইখিনি কৰিব বুলি আমি অনুৰোধ কৰোঁ West Karbi Anglong pen angtan kachongla tam la pen loke Charlie dama tum nona mat hem kachewang long lea phai ong pikla la kadok ka tum sita me methang hem kachewang long je phan deputy commissioner along kaching wai dama tum penang andolo monta nona mat ke lapuson hem kachewang long je phan kang thum tam awar sai pothak ke administration a hin pen ke pathik pon abelang pota pherang ke tum angno ningje তো বাহিৰৰ পৰা অহাসকলক অহাৰ কাৰণে একো ব্যৱস্থা কৰা নাই তেওঁলোকৰ য'ত আছে তাতে থাকিবৰ কাৰণে নিৰ্দেশ দিছে যিহেতু ইণ্টাৰ ষ্টেট বা ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট ট্ৰান্সপৰ্টেশ্যন বন্ধ আছে এক্সেপ্ট ইন ভেৰি ৰেয়াৰ কেছেছ গতিকে বাহিৰৰ পৰা অহা লোকসকলক ইয়াতে অনাৰ বা তেওঁলোকৰ অহাৰ কোনো সুবিধা বৰ্তমানলৈকে কৰা নাই কিন্তু এটা কথা কৰিছে চৰকাৰে এটা ৱেবছাইট মুকলি কৰি দিছে যিসকলে বাহিৰত কাম কৰি আছিলে যিসকলৰ তেওঁলোকৰ ডেইলি ৱেজ আৰ্নাৰ বা সৰু সুৰা কাম কৰি আছিলে বা ছাত্ৰ ছাত্ৰী আছে কাৰোবাৰ যদি ফাইনেন্সিয়েল কিছু অসুবিধা হৈছে তেওঁলোকে এই ৱেবছাইটত ৰেজিষ্টাৰ কৰিব পাৰে আৰু তেতিয়া নিশ্চয় গভৰ্ণমেণ্টে তেওঁলোকক কিছু আৰ্থিক সাহায্য আগবঢ়াব Bukulia Uttar Phanglokpet lapen Dakshin Phanglokpet along Karbi Anglong Agriculture Additional Director lapen PNRD along Accountant atumpen Bangpharu isi sosya ratphan Sanghan Haihu Kirap ke Pajira Birta Katnews along Birta Napale Langpher constituency ke parlo Jangmini Phai Trade Shop Arni Bukulia Uttar Phanglokpet lapen Dakshin Phanglokpet along Non Rat Kichuki Junaphan Kisung Kachatong nang Aporohut Karbi Anglong Agriculture Additional Director Ram Singh Hanse lapen PNRD along Accountant Atul Terang atumpen Bangpharu isi sosya rat tumaphan Sanghan Sabon Kicho Jang Thu lapen Kicho Hormu Pajirpon Rat atum non Kichuki Junaphan Kisung Kachatong nang Aporohut Lapusonawar Cycle long apot Kachoro alang the Pajir Pusi Pherangkia Phan Pachini Coronavirus a lockdown kisung a por lapen tomon ke thepen kisung ki phuan chotakali bukulia hatipura long ignar ahur wang pak bosi bukulia penili tumalong birta napale Coronavirus abur kang dang lapen tomon ke theke bang pen ka pheria port huteng ai Marat long wildlife sanctuary pen ignar ahur bukulia hatipura long todam pak si rong so ning ririnti Rongalu isihinia hormu kapana hok jipwa hud rong so lapen ignar rai kong tum chepengsi Marat long rianam pianat plungthu Nomalam sopor phan birta mo intoponik sina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Start here, right anywhere. Isen Models, authorized dealer of Royal Enfield, Ronkilan, near Don Bosco School, D4 782460 Assam. Easy finance available here. For more information, kindly contact Sales Bokazan 7896169021. For both D4 and Bokazan, you can contact 9957988008 or you can mail isanmodels@gmail.com. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ Dihinamo Pibuthat Birtalong Bangthlo Karbi Students Association Dehuri Rong Bongkhat Head Branch Duarbaguria Tumpen Non Head Jong Pongka Lekte Arong Along Don Inkorai Hini Arat Atumapan Kirap Ki Pajir Abirta Pherangke Stefan Teron Pen Birta Napale India date pialong lockdown ke pado pen munit atum kichumo wi pen kangchir kelang it kachatong nang apor hut Pongka Lekte Arong Along Sanghan Ingti Kicho Jang Thula Pen Medan Hai Hui Kirap Ki Pajir Padopon Laso Kirap Ki Pajir Asaya Long Dehuri Lams Lapen Kalyani LP School Alokta Than Bangatum Penta Sikasuri Phota Ka Kirap Pajir Don Kirap Ki Pajir Asaya Long KSA Bogojan Regional Committee Organizing Secretary Bibison Rongpi KSA Dehuria Kongchun Bang Robinson Rongpi Cultural Secretary Arun Teron Lapen Publicity Secretary Francis Rongpi Atum Chirap Chitodun Karbi Anglong Langhin Constituency ke parlo Jaipong Hawaralong
bangner cap atum Nagaland rong supi Kohima long kechong dadam atum non malom COVID-19 na ke swabur kang dang plupajok date piang kang ning korai isian lockdown ke bipenan parta kang kirani ke pabat pon thu pen kecho na phan katora la pen chong dara thai ka bia jok karbiang long methanga heman akeng pen kewang atum non anta hem ka chile lia birta kat news along birta nang pale COVID-19 ase lang no bur ki thur pen date pia dang lockdown ki padu pen ka chelenga phan bus train penan parta hithi kulat hai hoi kangkir era jok ki chumowe ki jun mowe pen chak un AC jang mini phai crepe pri ani pen Nagaland hempi Kohima rong supi mate kachong dap dam tim pen akeng pen ke wang pini anian ta hem nang le lang pusi ahema sor tum pen pachini phone le lo sita ke le dar ajok ahema sor tum ke matha sung rin tilo Kohima rong supi kachong dap dam dim pen akeng pen ahem ka chewang ko matum lake mensing tok bia sapo Krishna tok bi babu rong hang sapo rupon rong hang kanya tok bia sapo sonju tok bi nopa khan sia sapo jona sing han sia tum henlo Karbi atum bang chok la pen boro khaya tum bang hini pusi birta nang kilo bang pen pachini rasi sarkar hin pen bang ner cap atum phan kiri dunjia phanta ahema sor tum pen Karbi Anglong Autonomous Council ke theke ding atum phan tuning ri Karbi Anglong Autonomous Council EM Lun Sing Teron Jongjung la pena eka sapo karli tang biro sing teron karli ni thom ke chok jang mini phai crate chok arni an ki pachurap arni teke rong pi arong rat atum phan akijo pen marks la pen han keron Number 15 Mahamaya Constituency MPC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lun Sing Teron Jongjung la pena eka sapo karli tang biro sing teron karli ni thom ke chok an ki pachurap amen pen methanga hem teke rong pia rong alok ke chumo viral atuma phana ke joy pen marks la pen han thengbon thichi bok la pen kapre han ek joy pen keron pon padu labang sohut Karbi Anglong Autonomous Council EM Lun Sing Teron Dokmuka Municipal Board Chairman Biren Sing Teron Mondola Kongchun Bang Babu Tiso pen prek jang BJP ke jang ke theke dinga tum chetong du Amri Karbi National Council amai phupudum ingti jangmini phai crepli arni tili ke thom apor malom arong ka cheboy birta pherang ke pension gai lang ratani pen non jong birta nang pale Amguri Nartap arong amikar mate Amri Karbi National Council amai phupudum ingti pressure stroke pen ajok arong cheboy juilo alang liam hang ke thek 1955 aningkan thanga chikloni phai crazy arni 1982 aningkan Amri Karbi National Council ke parjap chenga banglo lapen alangli Nartap gaon panchayat amai phubarimlo an parta alangli ke Amri Karbi sornam ahasi amel take japon lena banglo alangli rong kache boya hut alangli kaching hona chor asupo bang ke thom asupi inur atuma phan pamotekang alangli kache boya jok alangli chor osomar akorti ingjer adona rap rat sai klem dam rapet lapen hawari si angkang araratum aninga duk trinti alangli kachewaya jok alangli chor osomar akorti ingjer adona rap ratsai klem dam rapet lapen havarisi angkang araratum aninga duk chipirinti Pini Karbi Prime Time birta bang kelapan sekang ton poniklo domi thakme kurbang thu